Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Mejo Media Group or membaran, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buliyóre. Hás gorí mor Rohingya maa boinor baf báiyain ókkol decór bútore asó, baáre asó, bekkúnore ekkán mocuwara hísabe hotá hoitám mone hoódde. Ehón ehón soledde hálotor uore. Edde hottú Rohingyar de asé jenosaidor kes soledde, onora dekór, ziyánor uzu fura Rohingyai sairi. Jenosaidor kes yíanor fáisalar uzu fura duniyairó, fura duniyai de asé yíanor uzu nozor dite dindilla asé. Rohingyare Bugris ókkole jenosaid goijjé de militari hókumote, yíanor kes fáisala hondilla hoódde yíanor entezaror maze fura duniyai nozor diriye mor báiyain. Fura añára Rohingya ókkol jenosaidor kes ziyán soler Rohingyar yíanor fáisala ki soler, yíanor entezaror maze añára bori de mor báiyain aijja 7 bosór. Tóile ehón ehón soledde hálotor uore kissú báiyain de hoódde telifon goríyore fúna zadde mor báiyain. Hoódde militari hókumote hoódde ARSAre modot gorér. Edde hottú militari, ar edde hottú asé ARSA. Ar de asé faijja Rohingya ókkolore de asé militari hókumote hátiyar der. Endilla endilla hotá hodún telifon goríyore de asé rekording gorí híinore eçé arbar social mediar maze onora share gorór. Social mediar maze share gorór de hotá híin Google or maze uçór goi. Google ottú ó duniyair international community ye, ICC, ICJ ye de asé, e Rohingyar mosola yíanor uzu nozor diriye de, ítara bekkún fúner. Ítara bekkún fúner. Tóile endilla hotá híinor zoriya hodún nuksan óibo hoibar né? Rohingyar ziyán jenosaidor kes soler, yíanolla buli hottón ekkán nuksan óibo onora hoibar né báiyain? Híinor honó malumot asé né onorattú? Ende mukót aiyé dhána añára hoi felir. Mor báiyain, héndilla noó. Yar age hoóide asé, ehóno hoóidde. Ehón uite uite noó, hás gorí Rohingyaye Arkanore faibo de. Rohingyaye Arkanore faibo de. Arkanor girós Rohingya. Eçé honikka noó. Honikka noó Arkanor girós. Militari noó, Mok noó. Mok ondilla óibo de. Arkanor maze anctouwa nosoli koum asé de, ér bútore Mok ó asé. Mokor ehón añára Arkanottú duñraidde noó. Mok bagi ziíne Rohingyare zulum gorér, Mok bagi ókkol. Híinore añára, híinolla añára loridde. Mok, aám Mok loi noó. Aám Mok. Óde óde age zendilla añára Arkanor maze mili zuli accílam, añára yían saidde, Rohingya yían saidde, añára yían saidde. Óde óde mili zuli táikkum, ziíne Rohingyare zulum gorér. Hátiyar dóijje tonzim ókkol Mogor, accá madam ókkol, añára híinolla loridde. Mor báiyain, buijjó né? Héçe maze Arkanor maze Rohingya koumore militari hókumote Bugris ókkole jenosaid goijjé de, yíanor mamala United Nation óite, ICJ óite, ICC óite, onora soledde dehódde noó né? Fura duniyaiye nozor diriye ikká. Jenosaidor kes, yíanor fáisalar uzu. Héçe zodi abbar ARSA mili adde fergai dile miliyore de asé, oinno tonzim loiyore lorai gorér, maramari gorér hoilé, mor báiyain, yían ekkán añára Rohingya ókkolor ziyán jenosaidor kes soler, yíanolla buli hottón nuksan óibo hoibar né? Hottón nuksan óibo hoibar né? Onora hotá hoódde híinor honó dokument asé, sobut asé? Bana gale hoódde militariye Rohingyar ARSA tonzimore modot goijjé de, tuáñrar hottú honó dokument asé? Hé, honó dokument asé? Sobut asé, honó ki dokument dehái faribá? Ítarar hátiyar dedde, dana dedde, modot gorédde híinor dokument asé? Mor báiyain, en hodin honó sobut sára hotá ziínor zoriya añára Rohingyar mamala, Rohingyar kes soledde yíanolla buli bicí dhoóñr ekkán nuksan óibo de, endilla hodin hotá bazi ókkol. Ín onora ziín hoór. Yar age yó hoó gil báiyaindóre. Dile uddá óile uddá híinore añárattú añárar zubanor maze nuana foribó. Ehón onora hotá hoódde híin Mok bagi ókkole edde hottú ki hoór hoi fare né? Ehóno soler uá. Kaintu uá hoódde dattoiya híte de asé, direct mediar maze aiyóre interview dedde. Musolmanor accá madam ókkole Arkanor maze cánti aito no dibó. Iíne military modot loi, military iínoré training di, buijjó né? Mok bagi loi, Mok bagir de asé, loi lorai gorér, ar Mok ókkolore de asé, aám Mok ókkolore fara fori di féler, ahámmok ókkolore zulum gorér, en hoiyóre ehón uddá interview soler, aijjó no fura. Añí hotún age fúinni, kain súka loiyóre, buijjó né? Tóile híin Moge tulí dórer mamala híin. Tulí dórer din one gobá dóddiya. Moge ziín hoór híin one gobá dóddiya, añí gobá diddiya. Arkanor zominor maze militariye ARSAre modot gorér. Hé, en hoói ziín hoór. Mog bagi ókkole ziyán hoór, onorá gobá dóddiya. Misá hotá ziín Mog bagi ókkole hoór, híin onorá gobá dóddiya. Tóile yián añárálla buli hoddúr nuksan ói fare né? Añáráttu kiyé kiyé saá no farer. Añára wait gorí roiyí dé, intezar gorí roiyí dé, Rohingyar jenosaidor kes soler dé, yíanor fáisalla bazi ókkol. Rohingya dec faiya hoóidde, Rohingya dec faiya. Oinno honikka no faibó. Rohingya koum Arkanor girós hoóidde. Endilla mamala fáisala zaibar okto maze kiyólla onorá engori dórfor kiyólla bazi ókkol. Yar age hobbar mana gorá gil de né? Ó bái, en kiyólla gorór? Óile uddúa onorár mukót noloiyó hotá híin nuainno. Tuáñra telifón gorí hoói na, tuñí eddurómme delete. Hás gorí zeddúgune social mediar maze hotá hoór, zeddúgune inmate ókkol asó, WhatsApp salodde, ó mor Rohingya báiyain ókkol. Hotá híndilla hotá híin faile onorá direct delete. Híinoré share no goijjó bazi ókkol. Híinoré share goillé tuñí esátala tuñí kúci óiba dé. Lekin añárar fura Rohingyar ekkán koumi mosala, Rohingyar ekkán ziyán jenosaidor kes soler, yíanolla beci dhoóñr nuksan óibo bazi ókkol. Beci de hoile beci dhoóñr nuksan óibo. Buijjó né? Kiyólla engoror bazi ókkol, Rohingya ide asé insáf faibar ottór maze onorá iín ki cúru goijjó? Ar moto hoóidde bazi ókkol, iínoré share no goijjó. One itminolla buliyóre, one fúno goi, one dile dile rakí do, híin hotá híin share no goijjó. Buijjó né? Ziínor honó document nai, tuáñr honó sobut nai, buijjó? Endilla honódin ói no fare. Fura duniyar ettór family court or maze jenosaidor kes diyé dé Rohingyaye. Buijjó né? Amotto forge diyé, asami loi miliyóre de asé, ar hodún tonzim loi lorai gorér hoilé, ar hodún koumoré zulum gorér hoilé, ó bazi ókkol, hoçé zaiba só hotá yián. Hé, tuñí nize baze saiyóre ARSAre terrorist banai dóddiya, en óibo. Military hókumot terrorist buli hoódde, duniyai hoódde no fúno né, terrorist hókumot. Tuñí terrorist hókumotor máte miliyóre ar ebbar left goríyore de asé, ar hodún koumoré zulum gorédde yián tuáñr muúntu gobá dóddiya. Yián Mog ókkole tulí dórer. Buijjó né? Yiánoré gobá diyé fán óibo tuñí añí, buijjó, bazi ókkol endilla no goijjó. Ar Rohingyar zedún media solodde báiyain ókkol asó, hotá híin zedúrot fore eddurómme delete. Ainda mumkin endilla golot hotá zubanot no ainno bazi ókkol. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.